Ҫӗр-аннемӗр пире мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтерет. Шел те, эпир ӑна кирлӗ пек хаклама, хисеплеме пӗлместпӗр. Ахальтен мар ӗнтӗ 2024 ҫула Чӑваш Енре ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пуласлӑх ҫитӗнекен ӑрура. Ҫакна та тӗпе хурса республикӑра нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче «Симӗс Чӑваш Ен» форум та вӗсен йышӗнче. «Симӗс Чӑваш Ен» форум 11-мӗш хут иртет. Хальхинче те вӑл шкул ачисене, студентсемпе вӗрентекенсене, хастар волонтерсене пӗр лапама пухрӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗн пӗрремӗш хутӗнче тем тӗрлӗ курав, ӑсталӑх лаҫҫи хатӗрленӗ. Лавккаран апат-ҫимӗҫ туянсассӑн савӑтсен хупкӑчӗсене эпир пӗр шутламасӑрах ҫӳп-ҫапсемпе пӗрле кӑларса пӑрахатпӑр. Ырӑ крышкӑсем проектӑн хастарӗсем вара ҫаксене усӑ курса ачасене пулӑшаҫҫӗ. Ҫак пуҫарӑва 5 ҫул каялла Раҫҫей шайӗнче йӗркеленӗ. Ырӑ чӗреллӗ ҫынсем савӑтсен хупкӑчӗсене пухаҫҫӗ, ятарлӑ ҫӗре кайса параҫҫӗ. Ӗҫлесе илнӗ укҫапа тӑлӑх ачасене пулӑшаҫҫӗ, сусӑрсем валли кирлӗ хатӗрсем туянаҫҫӗ. Асӑннӑ фестивальте пӗрремӗш хут ҫӳп-ҫап уйӑрмалли вырӑн хатӗрленӗ. Чексем, пластик карттӑсем, шӑл тасатмалли щеткӑсем. Кирлӗ мар япаласене тухса пӑрахас вырӑнне ятарлӑ ҫӗре кайса парсан вӗсем ҫут ҫанталӑка упрама пулӑшӗҫ. Ҫӗр айӗнче выртсан вара ҫӗр-ҫӗр ҫул иртсен тин ҫӗреҫҫӗ. Ҫамрӑксене вот ҫакӑн пек пӗчӗккӗн явӑҫтармалла. Ҫакӑн пек уявсем туни, форумсем туни вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Акӑ паян ман пата ҫамрӑк ачасем тӗрлӗ конкурсне хутшӑнтарчӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла ӑслӑ ачасем. Тем тума та пӗлеҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсем ҫинӗ конфет хутне пӑрахни вӑл киревсӗр япала. Ӑна утилизировать тумалла, ҫавӑнпа та мусорсене уйрӑм пуҫтармалла. Вӗсем ҫавна ӑнланаҫҫӗ, и ҫавӑн пекех вӗсем хӑйсем пӗлеҫ пулсассӑн ашшӗ-амӑшне ҫавна калаҫҫӗ. Микроскоп витӗр ӳсен-тӑрана тӗпчеҫҫӗ, ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ викторина ирттереҫҫӗ тата ытти те. Асли те, ҫамрӑкки те кунта хӑйне кӑсӑклӑ ӗҫ тупма пултарчӗ. Чӑваш Енри заповедникра тунӑ сӑн ӳкерчӗксем вара пурне те тыткӑнларӗҫ. Сӑмах май, унта телефон камерине илсе пырсан пакша чӗрӗлсе апат ҫиме тытӑнать. Паянхи мероприятине килнӗ пурте экологине юратакан ачасем. Ҫакӑн пек экологи тӗлӗшӗпе ырӑ ӗҫ тӑвас тесе тӑрӑшакан ачасем килнӗ. Паян вӗсем тата тата ытларах пӗлӳ илӗҫ докладсенчен, пӗр-пӗрне курӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашӗҫ. Пӑхӑр-ха, мӗнле пысӑк выставка кунта тӗрлӗрен ачасем тунисем, картинӑсем те, фотографисем те вӗсен ӗҫне кӑтартаҫҫӗ. Пухӑннисем экологи этикечӗпе культури, ҫӳп-ҫапа мӗнле уйрӑм пухмалли ҫинчен тата чылай енпе докладсем итлерӗҫ. Нумайӑшӗн ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе тата ытларах ӗҫсем тӑвас килнине пӗлтерчӗҫ форума пухӑннисем. Анастасия Сидорова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.